Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Emirhan kanalına. Bugün Survivor oynayacağız arkadaşlar. En son ben buradan bayağı bir Face'ten giriş yaptım. Videolar izledim. Bir sürü para çıktı, bu adamı tipi skin'i aldım. Yani yeni bir tane skin gelmiş. Bir tane adam dans ediyor. O da arkadaşlar, onu da bu videonun 500-600. bölümüne kadar çekeceğim. Bu videolar arkadaşlar 10-11 dakika çekeceğim. Fazla çekince oyunun anlamı kalmıyor. Bir saat falan yok arkadaşlar. Bu yollara ne olmuş ya? Bu yollar hep değişmiş şimdi. Hadi, olmadı ya. Çıkamadım oraya. Hop. En sevdiğim şey benim bu arkadaşlar. Bitsin ya şu. Arkadaşlar 1-2 saniye olsa daha iyi olur. Çok olunca bayağı bir zıplamanız gerekiyor. Az kalsın gidiyordum. Buradan geçebilir miyim? Tüh, alamadık. Bak. Arkadaşlar bu benim kanalımın ilk videosu. Daha da Clans Royale videosu, Agario videosu çekeceğim. Minecraft Pocket Editor'ı seçelim arkadaşlar, ama mod değil de mesela Toy Store, böyle mod ama GTA San Andreas modları falan. 1000 tane altınımız geldi arkadaşlar. Kaçıncı sıradayız? 24. Birinci kim? Yok. Evet, bu arkadaşlar yeni gelmiş. Böyle tipleri de var. Ya ben kendi adamımdan bir şeyler alabiliyor muyum? Bunun tipleri falan var mı? Yok. 30. 21 tane var benim ya. Hadi başlayalım. Bir tane bu varmış. Bir kullanalım. Makas olmadı. Ya hiç sevmediğim şey çıktı ya. Yuh kaç tane şey çıktı. Yuh anasını satayım. 3 tane şey çıktı. Lan kullansana kaykay. Arkadaşlar ben hep kaykayı kullanıyorum bazen. Çarpmaya rağmen. Yani ona çarpınca tek kaykay hasar görüyor. Bize bir şey olmuyor. Evet, kaykaylarımız. Ben buralarda giderken kaykay kullanıyorum arkadaşlar. Normal yollardan mesela. Hızlandırmak için yapıyorum bazen. 2x2 neyse boşver. Hadi şükür. Birinci mantar mıdır? Sembol müdür? Onu aldık. Evet, yine kaykay aldık. Evet. Lan açıl. Açılmıyor. Aha, ölüyorduk. Hop. Hop. Ya Allah. Uncharted. Evet. Ne oldu? Bir şey olamaz. Git lan eşek. Bir. Hadi. Hazırım, tövbe. Al işte. Şapka çıkıyor. Arkadaşlar bir duyurum var. Bu oyunu indirmelisiniz. İlk başta unutmuşum. Onu oynayarak
arkadaşlar. Zamanınızı geçirebilirsiniz. Çok güzel ve aksiyonlu bir oyun. Bunları size, bu oyunu size tavsiye ederim. Clans for Dive. Guide yani. Evet, tekrardan açıyorum arkadaşlar. İyi izleyin. Ben oynuyorum arkadaşlar. Bunun videosu gelir. 2-3 haftaya kadar getireceğim arkadaşlar. Sonra DP oynayacağım. Siliterli oynayacağım. Agarya'ya da çekemedim. Yarın özür. Evet, oyunumuza devam edelim. 24'teyiz hala ya. Hiç bırakacağım kafamı. Şunu açmak için öleceğim. Benim kaykayım var diyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz 1000 like atmayı unutmayın ve yeni bölümü de gelecek. Hoşça kalın.